Кӑҫал республикӑри 16 районта 25 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫма палӑртнӑ. Республика кунӗ тӗлне Пӑрачкав районӗнчи Куславккара тата Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳртре уҫӑлнӑ. Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, утӑ уйӑхӗнче 17-шне вӗҫлемелле. Халӗ ҫуртсенче шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ. Тавралӑха тирпейлеҫҫӗ, оборудовани кӳрсе килеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, 2013 ҫултанпа республикӑра 125 ФАП уҫнӑ. Ҫитес виҫӗ ҫулта кивелнӗ 75 ФАП вырӑнне ҫӗннине ҫӗклемелле.